Эрзянь кель. Комсице урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Сказуемостень суффиксэсь. Существительноесь. Мон азоран. Тон азорат. Сон азор. Минь азортано. Тынь азортадо. Сынь азорт. Прилагательноесь. Мон одан. Тон одат. Сон од. Минь одтано. Тынь одтадо. Сынь одт. Наречиясь. Мон тесан. Тон тесат. Сон тесэ. Минь тесэтяно. Тынь тесэтядо. Сынь тесэть. Глаголось. Мон пелян. Тон пелят. Сон пели. Минь пельтяно. Тынь пельтядо. Сынь пелить. Невтемга. Мон кудонь азоран. Тон паро студентат. Сон пек сэрей. Минь пельтяно кискадо. Тынь весе одтадо. Мон эрзян. Тон тонавтыцят? Те кудось покш. Мон ды тон ялгатано. Тынь тесэтядо умок? Сынь пелить кельмеде. Вастомазонок!